Tabi parhorasan mahu pasat hami tuhamu, akka amanami, inanami, hahaanggi nang napinaribot, saluhut hita na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, na tumangihon jamita marhite radio Pelita Kasih di Manugoton. Kita na di bagas tabe, manang akka natongon di perdalanan tumopot akka ulota, didongani jala di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita saluhut na. Au situa Melkida Marbun boru panggabian, rap dohot Bibel Pro Juliani boru tarihoran, sian HKBP Kernolong Roset Jakarta, makobasi partangyangan di Manugoton. Tapukama partangyangata marhite tangyang nabinuaton ni parjamita. Martangyang mahita. Ale Jehovah de bata amanami para siroha na sumurung. Hupuji hami magoarmu di Manogoton, makamuleteho denggane basam, doho pangaramotionmu di ngolunami. Di Manogoton, tagan sohu hobasi hami akka ulon nami, jumolo hami ro tu adopanmu, martangi yang tuho, jala tumangihon hatam. Di baheni saya parohai jala pargogoy mahami marhiteton di parbadia, laho manjakon hatami dohot mangulahosa asa martua hami. Se sama dosa nami marhite habadiaon ni mudar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asi maroham di hami. Tangihon ma tangyang nami. Amen. Hata ni Tuhata turpuk jamita dihita saderion tarsurat di buku Hesekiel 36 ayat sada sahat rodi pitu. Hesekiel 36 ayat sada sahat rodi ayat pitu. Sonon ma hata ni Tuhata. Ia ho ale anak ni jolma manurirangi maho taringotu akka dolok Israel jala dohonomu ma ale akka dolok Israel tangihon hamu mah hatani Jehovah. Songono do hatani Jehovah. Ala naung didok di musui taringot tuhamu. Haha, jala akka betul-betul saliling-liling na nungatung gabe partaliata. Di baheni manurirangi maho, jala dohononmu mah. Songono do hatani Tuhan Jehovah. Ala naung tarulang, jala naong binodutak kamu sian na humaliang, pola gawe partalian ni pasi-pasi ni akka bangso parbegu hamu, jala di papehamu tu atas dilana bahen ede aling ni situan na torop. Di baheni ali akka dolok Israel, tangyon hamu mahata ni Tuhan Jehovah. Songono dohata ni Tuhan Jehovah tu akka dolok dohot tu akka betul-betul, tu akka sungai, dohot tu akka rura, tu akka taronggong na marabolongan, dohot tu huta akka natinadikon, akka nagabe taban-taban, dohot gabe ede aling di pasi-pasi ni bangso parbegu, akka nasian humaliang. Di baheni songono dohata ni Tuhan Jehovah. Molo sonaung makatai ahu di bagasan api ni pangiburuoku, taringot tu akka pasi-pasi ni akka bangso parbegu, dohot taringot tu sandok. Edom, akka namangalehon tanokku tu dirina sida bahen partalian, marhite-hite sandok las ni rohana. Marhite-hite eles-eles ni ate-ate, ala nonggabe taban-taban japalan nai. Dibayani manurirangi maho taringot tu tano Israel. Jala dohonom muma tu akka dolok, dohot tu akka betul-betul, tu akka sungai, dohot tu akka rura. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Idama nunga pola marbuah-buah ahu di bagasan pangiburuoku, dohot di bagasan rimasu. Ala naong niusung muna
haurahon binahen ni akka bangso parbegu. Di baheni songono dohata ni Tuhan Jehova. Nung ngapola hupatol-tol tangaku marmamakon molosoikon usungon ni bangso parbegu akan nahumaliang hamu haurahon nasida sadiri. Olak nima hata ni debata odola ni jamita ima ayat onom. Di baheni manurirangi maho taringo tutano Israel jala dohonom munma tuaka dolok doho tuaka butul-butul tuaka sungai doho tuaka rura. Songono dohata ni Tuhan Jehova. Idama nungapola marboa-boa ahu di bagiasan pangiburuoku doho di bagasan rimasu. Ala naung ni usung muna haurahon binahen ni akka bangso parbegu. Hamu akan nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, nama nangihon hata ni debata, marhite radio pelita kasih di Manogoton. Sian odolan ni jamita ima ayat onom 1 ayat 7 nakin, binahen ma pangibulan ni jamitaon ima, marngolu na imbaru. Hamu akan nahinaholongan, bacay takas dope taingot, panahit sorimago, ima na digawari pandemi COVID-19 na masa di ujung ni tahun 2010 siya sa tahun 2022 na salpo. Tung torop situtudo na aguan ho sa alanii, ditiki hamamasan ni sahiti. Nasa na terinfeksi, manang nahon na virus, say diusahahon akajol mado laho mangubati asa malum. Unang sanga masa na agawan hosa. Jala molo tung peboy malum, tong dopel lomos, jala mabiar akajol mai ala pangota disahiti, ima na maol mago, jala maol malum. Butuh waktu yang lama supaya benar-benar pulih. Alani ikod sabar mapai mahon, asa tutu si tutu boy malum. Laos huhut donang diusahahon, mangubati saleleng masa sahiti. Di bagasan renungan Manogoton, manaringoti sada haimbaruon nanaing masa. Isarana haimbaruon ni huta, haimbaruon ni parrohaon, haimbaruon ni ngolu, nang haimbaruon ni akka parange pangalaho di pargoluanon. Saluhut nai butuh proses. Dang pitor masa haimbaruon ni. Songon sada huta, nang gabi halongonan jala tarulang, ala nang leleng ditinggalhon, ikopay mau matiki na leleng dalan pauliulihon asa gabi imbaru jala ribur muse hutai. Songonido na masa di hutan ni halak Israel na diguari, dolok ni Israel. Nang pedigawari Israel on ima bangso na pinili ni Jehova jala hasudungan ni Jehova alay gagal do na sida manjaga habadiaon ni guar ni Jehova. Saluhud na sida mardosa jala ditudalod na sida do Jehova marhite na manaili mamereng manang manumba akka gana-ganaan. Huhut puse diulahon na sida do pangalaho na mandurus semudar mga saho podang. Jala tung naramun situtudo tangan na sida nang ngolu na sida. Diguar do na sida bangso ni Jehova alay ngolu na sida daodo sian Jehova. Gabe si parekelon
jala si isahan ni bangso parbegui do guar ni Jahoba ala ni pangalaho ni bangsoi. Nung atung tarurak guar ni Jahoba di bayan na sida di jolo ni bangso parbegu. Bangsa lain memiliki kesan buruk kepada Tuhan oleh karena perilaku umat itu. Alani dosa dohot hasogiron nang haramunon nasidai gabe didok Jahoba ma tutonga-tonga ni bangsoi marhite panurirang na Hesekiel. Au membahen tanoi gabe halongonan jala tarulang. Jala masadi habuliaon ni gogona. Jala tarulang do akadolok ni Israel. Asatung ditanda nasida au do Jahoba. Sa do masa nanidok di Jahoba gabe tartaban ma bangsoi pola marserak nasida jala hatoban binahen ni rimas ni Jahoba. Songoninang huta manang dolok ni Israel gabe halongonan dang marparbuebe tanoi jala dang boy be songon na hinasomalhon ni bangso mangolu di tano na hinaholongan ni nasida. Alay nang pemasa ima natarulang tanoi jala tartaban bangso ni debata toktong do di baga-bagahon Jahoba haimbaruon ni bangsoi haimbaruon ni dolok ni Israel. Molotung jupang dinasida hamubaon ni roha. Ima haimbaruon ni ngolu dinasida. Mulak do roha ni Jahoba tu bangsoi jala di paibaru do ngolu nasida nang tanun nasida. Molo-olo nasida manatap mulak muse manomba debata Jahoba. Dolok halongonan nasalelengon gabe teanon nasida muse jala gabe huta si inganan nasida. Lehonon ni akahauma parbuena, lehonon ni tanoma nang gogona. Jala parohon ni Jahoba maudan ditikina, gabe udan parpasu-pasuan. Dang be parhatobanon ni akabangso parbegu bangso ni debata. Alay paluaon ni Jahoba nama nasida siani, asa marsonang-sonang ngolu nasida, maringan di huta di dolok ni Israel. Nang akabangso parbegu pe, na manenganengahon guar ni Jahoba, gabe marnida hadoharon na masa di tunga-tunga ni bangso ni Jahoba. Tutu songon nanidok ni Jahoba, audo Jahoba na patupahosa. Hamu akadongan na hinaholongan, nabadia do Jahoba, nabadia do guar ni Jahoba. Dang tama si isahon, dang tama si parekelon guar ni Jahoba, ala ni akka pangalaho ni jolma na madabu tu bagasan dosa. Ikut toktong do jamot jala jaga hita di guar ni Jahoba. Unang maleas roha di habadiao ni Jahoba, ala ni akka parange nasotama na taulahon di ngolutta. Isarana say taguar dirita halak na porsea tutuhani jala sihuton ibana hape ngolutta dang mangula hombar tulomo ni rohana. Napaleahon guarna dohita disi.
Dang di halomoho Tuhani ngoluta mangolu di bagasan si songoni. Unang sanga rimas Tuhani tabaen gabe hona uhum hitamaon songon bangso nang sanga tartaban ala ni dosa nang parage na sida na manudalhon Jahoba. Nabadia do Jahoba, nabadia do guarni Jahoba. Guarni Jahoba ikon di bagasan pamujion dohot aka ulaw na denggan do tamahita manjou guarna. Asalam marmulia guarna marhite ngolutta. Nang pe meragam aka parukilon do tahasusaan rongom masa tu ngolutta marhite aka namasai nangma lam ganda pada dauta di tuhata asa benget marlambas ni roha hita manjalo tohap na denggan sitianon ni aka na porsea nakita pe dohot do disi asa marhabengeton dinalahu manjalo aka na denggan sitianon si pasahaton ni Jahoba tuhita nunga diroro hita sian parhatobanon ni dosa nunga dipalua hita sian uhum ala ni dosai marhite panaonon ni anak na Tuhan Yesus Kristus gabe taruli mahita di haimbaruon gabe jolma na imbaru hita marhite nang pinaluana hita di bagasan anak na Tuhan Yesus Kristus. Ibana do na puna ngulut taon. Alan iringkas mahita martangyang tu ibana. Jalatangi mahita di hata soara doho jow ni Jahoba. Asa gabe partalian na hita dia kapasu-pasu silehonon na tuhita. Amen. Martangi ang mahita. Pinuji ma guarmu alede bata amanami para sirohana sumurung. Jala mandok mauliate hami tuho ala naung dilehoko hatam di hami. Ajari mahami mangihuton hatam asa gabe jolma na imbaru hami marhite parange dohot pangalahon nami laho pasangapon guarmu nasangap jalan nabadiay sahapon mahatami tu bagasan roha nang ati-ate nami jala parohay hami laho mangulahon hatami maka burjuho mangguruhon dohot mangaradoti asa gabe lomo ni roham ngolu nami marhite na marparange di habadiaon di holong ni roha dohot di hadameon bahen hasangapon di guarmu say pasu-pasu ma akan atumagihon hatam marhite siaran radio Pelita Kasion pasu-pasu mana sida di aka ulaon nama nang usaha nasida asa marhasil aka naniulan nasida bahen hasangapon di guarmu. Pasu-pasu manang aka namarsahit asa taruli hamamalum. Jala pasuang matu nasida hahipason di daging duho tondi. Apulina marsak pargogoy aka nagale. Paluan na targogot, asa marlas ni roha na sida laho mandalani parngoluon na jala pasangapon guarmu ala naong pinatupam akan nadenggan di ngolu na sida. Akup ni pasu-pasu ma radio Pelita Kasion pake ma gabe ula-ulam na hasea laho mamaritahon barita nauli tutorop halak na makasiholi barita nauli nang natumangihon hatam di bagasan tikion. Pinuji maguarmu ale Tuhan, tangihon matangyang nami,
marhiti anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amen. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Bibel Pro Juliani Tarihoran di nomor 0813 7583 4274. Dan jika sahabat Radio Pelita Kasih ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan melalui YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan setiap malam pukul 20 WIB. Renungan harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja, saat ini didistribusikan melalui online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna berkapasitas 350 kursi, bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Nyonya Lumbaraja Boru Situmorang di nomor telepon 0821 1470 7797. Jam ibadah minggu dilaksanakan 5 kali, yaitu 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7 WIB. 2. Ibadah remaja pukul 7 WIB. 3. Ibadah umum pertama pukul 7 WIB berbahasa Indonesia. 4. Ibadah umum kedua pukul 9.30 berbahasa Batak. 5. Ibadah umum ketiga pukul 18 WIB berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran bersama 26 orang sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Boru Manurung Nyonya Tampu Bolon di nomor telepon 0878 7547 8383. Segenap pengurus renungan harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini. Kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada, kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas.